amene ndabwerera pano amene mukuziwa za nkhani yokhuza mayazaka kuti mayazaka winoko nditumizira screenshot koma alibe information kunena kuti mayazaka akuti amangidwa kaya chifukwa chonena kuti anapanga video ina yake yowatchula mayimpinga njira. Ndiye ndabwera pano chifukwa cha chimene chocho amene mukudziwa olo muli kufupi ndi family ya Zakayo kuti amayi akedi ine what I want is the evidence kuti amayi woda mangidwa ndipo ngati amangidwa kodali polisi yake iti polisi imene inapita kukatengawo imene inakatengayo ndikutiko olo ngati video yangayi ingampeze muti uyu ndani Zaka amanena kuti chisiru nchakwet ine have been following ndikumamvesera zimene amayankhula Zaka. Okay, chimene amalawi ambiri sitidziwa ndichonena kuti there is freedom of speech. Do you understand what freedom of speech is? By the other hand, anthu amene mukupanga join social media mukakhala kunena kuti ainakenu kayanda ndrama whatever you call yourself, you also need to understand what is social media. Ndifake makapeza, I'll give you an example. Kunoko, for example, kunoko when it comes pa ujeni pa freedom of speech. Ine ni mata kumasogozana ndi galimoto. Yolemba yomutu kwana kuti pa nyapa. Mwina ngalimene alira president athu kwatu kwana galimoto ujeni njinga ya moto italembedwa pa nyapa kondi kumutchula dzina. Koma mind you ndi dziko lonena kunoti akangopancha registration number ya munthu amudziwa address yake kuti ndi pati. But they understand kunena kuti we are in democracy. You get my point? So kulibera mulo lina lililonse lonena kunena kuti munthu ngati wathawa inenda pangapo makesi ambiri anthu ogwiririra. Palibe kunena kuti kunyumba kuja kwakapezedwa kunena kuti amene wagwiridwa kuja kulibe akatengedwa amayi yake. Kulibeko zimenezo. Kulibeko zimenezo. So amene mukuziwa amene kwa amayi yake Zaka wakhala kupanga mistakes ambiri, of course. That's how social media works. That is how social media works. Anthu inu ngati dzulu mukumbukira ndayankhulapo inezo khuza social media kunena kuti pano ine pa social media ngati pali munthu kumalawa amene amandisandwasa ndi professional amadziwa how to handle social media chifukwa anayipanga understand kuti social media ndi chani. She don't go around and attack aliyense amene akumutchula zina lake. The moment zina lake is mentioned, that's how she trends, that's how people follows her, that's how you get my point, eh? But does that stop me by saying kunena kudraw feshonga alibe belo pending apino ntumba? Alinayo. Ndiye akudziwa kuti chimene ndimayankhula ndichoona. You get my point? So Zaka being kunena kunoti ali pa social media pano wakapa ngataka amayi acha. This is the very same woman. Kwangotuluka nyamata amene waseva Zaka ku police. We are not going to be controlled like this. This is bullshit. Malawi police services. You are failing the nation. You are failing the poor people. You are failing to do what you practiced, what you were told training one to do. You are only favoring people that looks like they have money. Allegedly, ngati manga mayazaka. Malawi police services, respect yourself and release mayazaka. It's your responsibility. Mupite mkamsake Zaka. Mesa you have Interpol. Don't you have Interpol? Ndio mpuli wantu mene mufuna kumayindisira dziko ndikumapanga abuse anthu onena kunoti sisi kwakhuza wina alemba apa kunena kuti akuti mkuyu zodya mwana kupota zodya mwana kupota wamkulu. No, a police is their responsibility. Apita zika musaka Zaka amene the rightful owner odabwera za yankhe milandu imene wabalamula amasula amayi yake. I'm here to speak for amayi Zaka. Polisi ya dziko la Malawi ngati mwatengada amayi Zaka pankhani ya mayimpinga njira release amayi Zaka. It's your responsibility ngati Zaka ali ku South Africa. That's why you have Interpol. That's why mwinda polisi mutume ya polisi anu through ma network anu amene inenda kugwira nanu ntchito ndima Interpol amene amapita ku Oman. What happened? Why are you not sending anthu amene ajawo apita kamugwire Zaka wanu ku South Africa? Why are you taking a woman who don't even know social media? Kuti chani makamaka. Kodi mukupempha
kupembeza timilungu titito makamaka. How are you operating? Malawi Police Services ngati matenga mayadzaka tazipa senulemu mukabwezi. Now do according to the work you supposed to do. Mumuyangane zaka mumpezi. That's the right of honor utabwera zanke milandu yake. Ngati zaka sumukumpeza, ngati zaka sumumpeza through interval, ngati zaka sumumpeza mmene mungampezere, don't touch amayaga zaka. Amayaga zaka pa social media palibepo. Sisi kuwakhuza. Zana limatusa nyamata amene amaseva ndende. Nkhani zokuzuza misala zanu nkhani zanu. Ndipo nyamata amene uja nkhani yake investiredwe, lawyer amene akuitenga I'm sure I saw Alex Zune kuti waitenga. Akweneka asumiridwe. One of the people akweneka asumiridwe. Mwana amene chakweneka alipidwe. Nkupusa kumene mupanga. Ndikupusa kumene mupanga. Amalawi Police Services, Amalawi Army, munalumbira kuthandiza dziko. Mudziko muli ndani osauka olemera. Obanda palibe somuntu osauka paziko lapansi. Fa muntu osauka eti kusauka ndifuna ndikuzeni kusauka ndikutani. Kusauka ndi kumene ukuchitika. You don't understand what social media is ambirinu. You don't understand what social media is. Mabwera pano kunditu kwanine panyero pachani. Excuse me, ambirinu ndimakolowera ndikubwezera ntiti for that. Mona ngati why I don't kupita ukapanga ena ndimumasegula maucheni account fake kutani. Ndibe na mchito because it's social media. You need to understand what social media is. Don't take yourself ndi umbuli mphonokolo zaza mutu nkumabwera pa social media. Mupeza kuti mukuphatwa anthu. Mupezeka kuti mukupha anthu ngati pali chinthu chovuta ndi social media. Once you put your pictures out ku dziko la social media, no kunena kuti you are in for it. They will use your pictures. They can take it into kumanama inu musumuna mumve Pinky. Pinky sabwera. Pinky is not here on social media, on Facebook. Pinky ali kutikitoko. Koma mubwera papa Pinky ali ndi page. Pali munthu amapanga page amabwera so apapa pa page panga pamazapanga comment. Hey mama, nice body. Ndikamapanga exercise. In all along I thought it's Pink. But she said it ku TikTok. I cannot be in that world of Facebook of dead walking zombies. And also samba and amanyi amanena uko. So if what you're amanena basi fe timukile, timutengere mipaliro, akutinena if on social media amanyi, we understand what media is. Inu ya tramene mkuzona kuti muli ndi ndalama kwambiri, you don't want people to talk about you. Can you take yourself kulachina LinkedIn uko, kulachina ujeni Twitter, kulachina kumene kulachina ujeni Bill Gates, kumene kulachina ujeni uindani achina Donald Trump. Tasitengeni mupile kumene kwa musatinyase kwa muzimanga anthu osalakwa ayi. Amayanga zaga inu polisi ya Malawi ngati mwa amanga respect yourself. Ndipo you need to mugwira ntchito yanu muchoonadi. Uyo ndani Alex Zikamangira kukuwa uko maina amene akuba nkono nga dzikolo ndikumapanga promote katangale opusa kuti atwena kazi zoona ngati kuti they are above the law. Nobody in Malawi is above the law, from the president to a less privileged Malawian. Ngati zaka wakulakwira nimupita mukamusake zakayo. You will use whatever you can use, weapons of mass of distractions, whatever, we don't care. But amayaga zaka mwatulusi amayaga zaka. Release that woman and deal with the person. Amene mukuona kuti papa wakulakwira niyo wapanyala muloyo. Chimene mukatengera amayaga zaka ndi chani? Inu ntchito yanu njamesa ndiye kufufuza. Mukamfufuze zaka ya mumpeze, zaka ya maina. Zaka mzibambo wankulukulu nditu nzibambo. Mukatengera mai yake. Amayi yake munaona pa Facebook pano. Amene uja mukamusake. Ngati mukulipita kumusaka kumpeza ku Malawi, ku South Africa, you will use your authorities. Ineyo ngati ndimaziwa kugwirisa ntchito ma authorities anu omwewo. Ndikudusa nkukapezeka unati kumakagwira anthu mudziko lanu komasolo anthu akunja. You get my point? Inu ya polisi ntchito yanunja. Inu yo ntchito yanunja. Ngati matenga da mayaga zanga tatuse na mayaga zanga inu. Mwatusa mayaga zanga, not nkhani zake za pa social media. Not nkhani zake za pa social media. Ine ngati tabwera pano pa social media kukaya ndikuntukwana ndani ndizaife ngati ndikupanga uje ma personal attack whatever mundisake ine, you don't have the right to kutenga mayangolo abambo anga na account ali moyo. Zimezo zonse zikanatheka. Apolisi ena numazikisa musamalolere chifukwa imene iyi when you look into it is part of corruption. Kufa kulibe malamulo amene amanena kunena kuti mwakanika kumugwira munthu mukubite mukatenge kholo lake. Inenda panga nkhani zambiri zogwirira za anthu ogwiririra. Munthu Josa mpeza, you could not take makolo wake. Why? Ndiye mukwatenga maya zaka chifukwa chachani? Is it not the very same woman kwangotuluka mwana ku prison nkhani zake?
Apolisi you are failing the nation. Ineyo ndikukuza na polisi ya dziko la Malawi ngati mwatenga dama yakazaka, you are failing the nation. So chimene ndabwerera pano amene mukuziwa polisi imene apita amayazaka makamaka ino amene mukulemba because amene wanditumizira ni screenshot watiuza kuti wangu kuchipeza chinthucho koma sakudziwa kunena kuti amayi wali polisi yake because I asked the information. So amene mukuziwa polisi imene ili amayazaka komanso amene mukuziwa ngati zaka yonso angapezeke kuna kuti wapeza ujeni waona video yangayi, I want to talk to him. Kaya ndi mbale wake wa amayi ake azakayo amene ali pafupi, I want to talk to him. Ineyo I'm here, I want to kuthandiza amayi azaka because amayi azaka izizi sizikuwakhuza. Ugalu uchisiru huku muzipanga ndi alinake amene akupanga zinthuzo. Don't attack anthu amene ali vulnerable. Do not attack anthu amene nkhani sizikuwakhuza ukuku nkupusa. Mukanika kumanga mbava achina ukalimu akutchulidwa koko mukantenge mayi onena kuna kuti ali so defenseless. Mayi nkhani zake zopusa ngati zimene zizi. Inu mulibe wolo ni manyazi. Mama kuti tizimva kunena kuti mamanga achina chikopa amene akubweretsa injustice mdziko la Malawi. Tizimva social media yonse kuti akamanga mayi akazaka funa mayi akazaka ndosauka. When we talk about corruption, muzikana kunena kuti Malawi corruption, what is this? Can't you see what this is corruption? That's what we're talking about. Let me tell you, I have been in the situation like Maya Gazaka. And thank God, the OC amenanali that side the time anapita kwa mutenga mlamu wanga. I called the OC, I said, can you tell Anyamata no pusa to release amena mumanga? Can you tell Anyamata no pusa to release sika na amena mumanga? Mesa ngati mukufuna muyende kama zandigwira nini? Why don't you look for me? Right now I'm in Ilongo. Ndikudikira mwinoga wa company imene yoyo abweni. Fine ana ndremba ntchito ni mwinoga wa company imene. Ndilibe I have no deal ndi anake. Amene akukutumanyiwo kumatuma polisi kumapita kumene kukantenga mlamu wangayo ndi anake. Anake sana ndrembe ine ntchito ndikufuna iyeyo one on one. Tithanirane mawu. Ngani yake yokhuza MRA nakuza nikali kunoti MRA ko MRA kulantho kuba. Corruption in Malawi you cannot refuse it. This is one of the things it has to show you that corruption is deadly. Because people are taking advantage. Inu ya polisi nchito yanu ndia ame panopo ndani nakale Malawi dziko lathu nkhondo yathu panopo ndikuba. Izi zimene zikupangisa kuti amphawa azizuzidwa. You cannot tell me kuna mukatenga mayi akazaka ifo cha zazaka za pa social media. Hata mane naga aina ake whatever zimezo zacha. Inu ma celebrity moyangani ma celebrity mena matukwanidwira inu. Kuyambira thako lawo mpaka na mkati mwawo. Mupita mukayangane kumaiko anzathu amene developed amene amapanga understand the freedom of speech. When you take yourself and bring yourself to social media, you are in for it. Kaya kunena ni kaya kutani na kukuza ni zimene yeyo pa freedom of speech yake mu democracy is feeling. Inu basi mupita kwa manga yake. Kodi nena masukulu munapita ukapanga training. Mmati mukapanga training chani? Ndifuna ndingufusiratu. Sukulu munapita mukapanga training izo. Makatraina kuti chani? Makatraina kumanga amphawi vulnerable people. You will still want to depress them. Inu mukukanika kupita ku prince kuje ku judiciary. Alexius Kamangira wakuchulira ni prince of thieves Chikopa. Chikopa is still going in the office. Wakuchulira ni Frank Mbeta should be stopped. Wakuchulira na Yoba James. Wakuchulira ni kule anthu angati amene wakuchulira. Mukanika inu kupita. Kujulisha ni nduka iseka ngata police. Nduka tenga anthu amene acha because they are under your nose, under your watch. Amene akupanga promote for inuyo member juniors. Makolo wanu ndalama zimene malandira inuyo. Ndi ndalama zomvesa chisoni. Makolo wanu amapita zipatala zomwe zizi zimene zikumukuzi kuti mulibe mankhwala. Kulibe leza lopangira operation. Zomwe zimaboko atenga kumaka segula zipatala zawo. Nkumena mapita. You are failing kuti mukaseke judiciary. If mukambo seke judiciary, justice starts from there. Achina Mbeta, achina Chikopa, achina ndani, you are failing to arrest them. All you know is to go and depress Magezaka. Olakwa mukuti Magezaka amayankhula chani pa media. Video yake so sinaonere ndibe nayo ntchito. Koma now in my focus is pa Mayazaka. Policy ya Malawi mwatulusi. Mwamvaeti? Mwatulusa Mayazaka. Inu tabakira ni ntchito muchoona adino. Mwamva? Inu musamachite kupanga khalidwe lopusali publicly. Funa kuti pasa
ifeyo kuti tiziyankhula ndi tizioneka ngati amisala. That's what you call us. Can you see kuti ndife amisala ndinuyo? Inu mpanzi nkhani za pa social media mungapite kukamutenga mayi amene ali vulnerable. Kwa munthu amene nkhani yake siyangotunga mwana uno akapakaseva mtende. Ino ayi mitiyoni kugwira ntchito. Mitiyoni kugwira ntchito. Maganiza chani koma? Satanic. Wongoneka ngati wa satanic. Satanic ndi imene iyi. Malawi police ngati mwapita kukatenga amayi akadzaka. Today I want to tell you what satanic is. That is exactly what satanic is. Zimene mwapanga kukatenga amayi akadzaka. Satanic yo ndi imene. Chifukwa inu kukagwira ntchito kumene munakalumbira kumene mumakapanga training. You were not supposed to do this. Malamulo ake ati dziko la Malawi amene akunena kuti ngati simunampedzeko munthuyo mukatenge amake abwino. Zimene mumapanga out of kupanga for you want to favor the other party. Because you feel like that other party is above the law. In Malawi, kuyambira ku Malawi kandi chani the whole world wide, nobody is above the law. Inenda kuza nikali. Milandu simagonera. Munthu umakumbidwa milandu uli pa wheelchair. Munthu umakumbidwa milandu imvizi kutuluka. Munthu umakumbidwa milandu simagonera. Mukugonesa milandu ndinu ya polisi. I'm not surprised kunena kuti nthawi zambiri mapezeka kuti munthu ujapo kwa mangidwa mbambo wina wake amene had a disagreement ndi mkazi wake. Ascrash kang'ono. Inuyo mayi akunena kuti okay ine ndimafuna nditapita kucheni andabwenza sumira muna anga wachifukwa cha abuse. Muma muyimirira mayi uchi zona dini nkhani imene imufuna mpita nayo ku court. You don't have the right kumamfusa munthu amene wabwera kuzasuma. Your responsibility ngata police is to do the right thing. Tenga nilembani kesi mayi uchi akafuna kupitiriza ku court apitirize ku court. If you stand kumati nkhani imene iyi mukatenga ya ku court mukuziwa mene zitakalirire, you are part and parcel of promoting corruption in the nation instead of protecting it. A police mwavet nkhani zambiri zimene zimachokera kwa inuyo ndizimezo ma office man. You need to figure out anthu amene mkwayika mu office man. You cannot stand kumati koma nkhani imene iyi munena zona mufuna muitengere ku court mukuziwa kunena kuti ma consequences za ku court. You cannot ask somebody who came ngati ndabwera kuzakuza nina kuti ndabwera kunozaso zimsumira abambwanga pa mulandu wako wakuti do you remember nkhani imene nachokera. Ine ndimakupasa my example amalawi mayiwala ati ine sindiwala. I live by history. Mupite pa mikozi mupite pa Zodiac mukapeza nkhani ya anyamata awiri amene anagwira ntchito ku South Africa. They made almost some millions. Atapanga anamtumizira nchemwalo wawo amene anali ku Malawi amangodya. Anyamata aja anamtengera nchemwalo wawo ku court. Amalawi ambiri munali pamene uyu ndoyipa. Chibale ndi chipyera. Chibale si chipyera. Munthu ngati waba palibepo za chibale pamene. Munthu ngati waba iwe wabereda uyikhale nkhondo ndanasicha. Mukamamva mwambo kunena kuti nkhondo ndanasi. For example ine mwandona. Ine simwandona. Ine ndi nkhondo ndanasi ine. Ine chimwene wanga ngati ukuziwa in this time of social media ukupita ku social media uko ndikumakazika wekha kumene kucha china chake chachitika kuika nkumati chimwene wanga anditeteza kunena ine I will be nkhondo ndanasi in your eyes. Yes, because I was born alone. You in this time of social media what you have to do is don't break the law. And zimene mabwera pano kumalongosola you don't break the law. Why? Mr. Mati ndinomisa ndikakuza ndichoncho abalano zikachitikira mukabwera pano basi you go in my inbox you want to manipulate us. No, you cannot do that. See the things, we are not perfect, all of us. None of us is perfect. But look and see kunena kuti what are the do's and the don'ts. Is pa law ndisachite. Let me respect myself in this time of social media. Let me humble myself in this time of social media. You understand me? So chimene ndikunena ndichani. Polisi ya Malawi respectively ine ndimagwira nanu ntchito by fire by force ndipo mundiziwaso. Ineyo I'm saying release that vulnerable woman. Set her free now. Your responsibility. Can you go and look where Zaka is? You have Interpol. Use whatever you can use. Go and find Zaka. Koma ama you to say. You are not going to make some stupid people that don't understand social media happy. For what? Because you want to abuse another citizen. Nobody is above the law. Read that. Ngati munapita ndi ku school. That applies from the president Peter Arthur Mutharika. He's not above the law. To a less privileged Malawian like Amaya Zaka. You understand me? But Amaya Zaka
sana kulakwire ndipo sana mulakwire muntu. The so-called mai mukumunenayo, whatever, I don't want to mention names here. Whosoever wakasuma mayagazaka ndukatengedwa, that so-called person is not above the law. You cannot take a mayagazaka. Police yazikula mwapangiriza mayagazaka. This is exactly nthawi ya china kuja ni magangsters anapitant, mahijackers that was salaya saja. That's what they did. Anatenga voice note imene mapanga mbusa kuzuzu nduka manga kamlepo. Abambaga au yundani uyu. Awana oimba, wanyamata oimba. Anapita kwa manga abamba minachi. We don't need that. Tini muntawa ya democracy amalawa namusankapita because they wanted peace. The peace is there. You understand? Ino ya police mwapangiriza mayazaka. Amene muli kufupi olo kufupi ti police imene atengedwa mayagazaka, please talk to me in my inbox. Mwakoma nonse. Bye now.